Norok khe koitan thimi o lama o asuknani asuk laikha, hai khe ba bo lama o tabo asuk laijak. Hambai media rokno. Press meet khai rwjak, koitan theke arambo wngnai. Chwng jotono sai mano, 6tan theke strike solinai. Chwng just 6ta mano chwng oro asukha, Bisramganj Pathalia ghat. Paper rwi rohordi, paper rwi rohordi. Phiyaba chwng abai strike khaina muchungya. Je chini state government jeta central minister, home minister ni bini authority manjak pura national o kok tisajak. Illegal immigrant no ma tikhlainai, detention camp ma swnamnai. Othocho kintu tabuk porjonto chini Tripura rajyo chalu khaiya. Detention camp bo khaiya. Tamni bagwi khaiya, state government jobab ma rwnai. Aboni bagwi chwng tini strike 24 ghonta ma ringkha. Chwng public no hoirani khaina muchungya, chini manthai no rwdi, ar illegal immigration detention camp swnamwi chini oro taratari samung khainani wngthung. Aboni bagwi chwng tini oro hai lama ma kasu, chwngbo kosto khe ma kasu, tamo ma kasu. State government jobab ma rwnai. Tabo je nini ukulok gari bathakjak borok khe tei strike saimaya da? Na saimanta tei borok pha phai. Tamrok salai khe abo borok bai. Tamni saisinai, borok saimanna maya, abo to media o pura nini Bangla media o kakha. Arbo news kakha ble. Sara Tripura rajyoni borok se saimani tongo, borok tini oro haikhe mane time 6tani bisingo laima haikhe laithung, chwng kuno apoti kwrwi. Kintu chwng 6tani, thik 6tani theke chwng kuno gari lariya. Chwng larinai ambulance gari, dot gari, ar kuno exam tong haikhe chwng aborok accept khainai. Jeta chini je press meet saklaijak chwng abono larinai. Bo thai thaio kasijagwi tong. Thai to prai 25ta jagao, Tripura rajyo 25ta jagao kasujagwi tongo. Emonki Agartala sohor, Uttor Gate bwskango arobo kasujaknai. Tabo bo jaga kasujagwi tongmo. Tabo khe Bisramganj, Pathalia Ghat, AC route o. Norok khe koitan thimi o lama o asuknani asuk laikha, hai khe ba bo lama o tabo asuk laijak. Hambai media rokno. Press meet khai rwjak, koitan theke arambo wngnai. Chwng jotono sai mano, 6tan theke strike solinai. Chwng just 6ta mano chwng oro asukha, Bisramganj Pathalia ghat. Paper rwi rohordi, paper rwi rohordi. Phiyaba chwng abai strike khaina muchungya. Je chini state government jeta central minister, home minister ni bini authority manjak pura national o kok tisajak. Illegal immigrant no ma tikhlainai, detention camp ma swnamnai. Othocho kintu tabuk porjonto chini Tripura rajyo chalu khaiya. Detention camp bo khaiya. Tamni bagwi khaiya, state government jobab ma rwnai. Aboni bagwi chwng tini strike 24 ghonta ma ringkha. Chwng public no hoirani khaina muchungya, chini manthai no rwdi, ar illegal immigration detention camp swnamwi chini oro taratari samung khainani wngthung. Aboni bagwi chwng tini oro hai lama ma kasu, chwngbo kosto khe ma kasu, tamo ma kasu. State government jobab ma rwnai. Tabo je nini ukulok gari bathakjak borok khe tei strike saimaya da? Na saimanta tei borok pha phai. Tamrok salai khe abo borok bai. Tamni saisinai, borok saimanna maya, abo to media o pura nini Bangla media o kakha. Arbo news kakha ble. Sara Tripura rajyoni borok se saimani tongo, borok tini oro haikhe mane time 6tani bisingo laima haikhe laithung, chwng kuno apoti kwrwi. Kintu chwng 6tani, thik 6tani theke chwng kuno gari lariya. Chwng larinai ambulance gari, dot gari, ar kuno exam tong haikhe chwng aborok accept khainai. Jeta chini je press meet saklaijak chwng abono larinai. Bo thai thaio kasijagwi tong. Thai to prai 25ta jagao, Tripura rajyo 25ta jagao kasujagwi tongo. Emonki Agartala sohor, Uttor Gate bwskango arobo kasujaknai. Tabo bo jaga kasujagwi tongmo. Tabo khe Bisramganj, Pathalia Ghat, AC route o.